Hmâo tơlơi kinh nghiệm anŭn. Moses was minding his own business. Jing Môis ñu hmâo tơlơi bruă ñu pô, ñu tơ ñu ƀu mĭn kơ tơlơi bruă ñu pô. And he was captivated by a movement of God. Laih anŭn ñu dưi tui hluai kơ tơlơi pi ban tui hluai hlăm Aê Diê. Has that ever happened to you? Tơlơi anŭn ñu tơm trŭn hĕ kơ ih hĕ? A movement of God like that led me to Vietnam 3 years ago. Jing anŭn lĕ kơ tơlơi dưi nao di chuyển mơsĕ snăn anŭn lĕ ñu truh kơ kâo hlăm 3 thŭn êlâo adih. I went to that place without any idea why I was even going. Jing kâo nao tơ anôk anŭn kâo amâo dưi thâo ôh si ngă kơ tơlơi srăng truh tơ anôk anŭn, si ngă kơ tơlơi srăng diễn ra mông anŭn. But God showed up. Ƀiădah Aê Diê ñu truh tơ anôk anŭn. And I had some burning bush experiences. Laih anŭn kâo hmâo tơlơi dŏ kinh nghiệm mơsĕ snăn. Many of them in Vietnam. Lu mơnuih tơ anŭn ti čar Việt Nam. I would also say that I commend these people for these songs this morning. Anŭn jing mơsĕ si kâo dưi laĭ anŭn kâo dưi thâo ƀuh kơ tơlơi dŏ tơlơi mơmuñ kơ diih guah anai. I go into a Rade church often to sit with worship. Anŭn jing kâo tŭm nao kơ dŏ sang pi kƀen laih anŭn tŭm pi kƀen hŏng phung Rade anŭn lu anôk. I always feel very much at home. Laih anŭn kâo ƀuh anŭn lĕ mơsĕ si ti sang kâo pô tơdah kâo nao anŭn. My heart was racing within me as I listened to you sing Onward Christian Soldiers. Laih anŭn lĕ kâo, tơpă kâo ñu hmâo tơlơi mơak, kơ tơdah laih kâo hmư̆ kơ jih jang drơi pơmŭñ boh blŭ hăng hlăm tơlơi đaŏ anŭn, hlăm tơlơi Aê Diê anŭn. That's why I'm here. We're on the same side. Anŭn jing tơ anai, hrơi anai kâo hrơi tơ anai, kơ tơdah drơi jing dŏ sa nah teng ƀĕt. And I also love that song, I Have Decided to Follow Jesus. Anŭn jing kâo ăt khăp ai mơ̆ kơ nhạc anŭn, laih anŭn kâo tui hluai Khua Yang Yêsu. No turning back. Laih anŭn amâo hmâo plăk wơ̆t ôh. No turning back. Amâo hmâo plăk wơ̆t ôh. Moses had, there's something in that passage that he read just a few moments ago that I think most people overlook when they study that passage. Laih anŭn lĕ wơ̆t kơ dŏ tơlơi čih hlăm kơ Môis anŭn, jing ñu hmâo kơdrĕč anŭn, jing drơi lăng nanao kơ dŏ kơdrĕč anŭn hlăm hrơi ti tluôn anŭn. When Moses was caught up to that bush, he heard the voice of God speaking to him. Laih anŭn mơsĕ si Môis ñu nao tơ anôk anŭn, laih anŭn ñu hmư̆ ênai, ñu hmư̆ ênai mơ̆ng Aê Diê. I've heard God say those same words to me. Laih anŭn lĕ Aê Diê ñu blŭ mơsĕ snăn mơ̆ kơ kâo. You know what those words are? Ih thâo mơ̆ hĕ si ngă anŭn dŏ boh blŭ anŭn hĕ? God says, "I have heard the cries of my people." Anŭn jing Aê Diê ñu laĭ kâo hmư̆ ênai hia mơ̆ng phung ƀuôn sang kâo. That's why I went to Vietnam. Anŭn yơh jing kâo nao tơ čar Việt Nam. That's why I'm here today. Anŭn yơh jing kâo hriê tơ anai hrơi anai. I just came back from Cambodia. Anŭn jing kâo mrâo wơ̆t mơ̆ng čar Kur mơ̆. We visited several of the providences there where Montagnard Christians are gathered. Laih anŭn kâo nao tơ anôk anŭn hmâo lu krĭng mơ̆ jing phung Montagnard tơ ñu pi kƀen tơ anôk anŭn krăp anôk mdê mdê. We've started churches in Cambodia. Jing hmei ăt pi kƀen hlăm krăp sang pi kƀen tơ čar Kur mơ̆. Last Sunday, I had the opportunity to preach with a group of Jarai believers. Anŭn jing hrơi kơjuh hrơi kăm êlâo adih anŭn kâo ăt dưi hmâo tơlơi bi pơtô mơ̆, mbĭt hŏng phung nao hmư̆ tơlơi pơtô anŭn jing phung Jarai mơ̆. It's a new church start. Jing anŭn sang kƀen, anŭn sang kƀen mrâo. We ordained seven deacons and a pastor. Laih anŭn hmâo kơjuh pô khua sang yang, laih anŭn hmâo sa pô khua pơtô. To establish the leadership in that church. Čang kơ dưi kiă gai dră hlăm sang kƀen anŭn. You see, God uses human beings to answer the cries of His people. Anŭn yơh jing anŭn lĕ Aê Diê ñu yua grăp čô mơnuih mdê mdê čang kơ dưi bi blŭ, boh blŭ mơ̆ng Aê Diê anŭn. For some reason, God has chosen to use us. Anŭn jing hmâo một vài lý do jing Aê Diê ñu ruah grăp čô drơi mdê mdê, jing pô drơi pô jing. You see, everything is about relationships with God. Anŭn jing ih lăng ih ƀuh jing si ngă mối quan hệ drơi hŏng Aê Diê. And I believe God wants to display His person and His power. Anŭn jing Aê Diê ñu čang pơdah kơ ană mơnuih drei kơ tơlơi quyền năng mơ̆ng ñu. And I think He wants to do it through you. Laih anŭn kâo thâo Aê Diê ñu srăng ngă tơlơi anŭn thông qua diih. So I'm going to use this as a little case study, the life of Moses, for just a moment. Anŭn jing kâo ăt čang yua mơ̆ kơ tơlơi hơdip Môis, kơ tơlơi biă jing tơlơi ví dụ kơ tơlơi hơdip. Kâo kơ či čang rai tơgŭ ih hŏ, tui anŭn rai tơgŭ. Pap ñai ñu laĭ. Have you ever heard of Christmas in August? Anŭn jing ih hmư̆, tŭ hmư̆ hă laĭ anŭn lĕ, ngày Giáng sinh, hrơi Noel. Yes. Hrơi Noel hlăm blan 8 hă, tŭ hmư̆ hă. We do that a lot of times when we're taking up gifts to give away to children and that kind of thing. Jing hmei ngă kơ anŭn lu blư̆ snăk yua dah hmei čang brơi kơ phung hđeh anŭn, anŭn đa msĕ si tơlơi snăn. But this morning I want us to have Christmas in July. Ƀiădah lĕ hrơi anai kâo čang kơ jih jang drei dưi hmâo hrơi Noel hlăm blan 7. And we're going to be looking at a little bit of a Christmas story starting out this thought this morning, but Christmas is almost here, by the way. It'll be here pretty soon. Anŭn jing ngăn hrơi anai kâo ăt čang srăng hưn kơ drei thâo ƀiă kơ tơlơi si ngă hlăm hrơi Noel mơ̆n. Ƀiădah hăng lĕ Noel ka truh ôh, ƀiădah ăt ñu ƀra srăng truh mơ̆n. So just so you'll be ready, let me remind you of a couple of things. Anŭn jing čang kơ diih dưi sẵn sàng anŭn, anŭn kâo srăng laĭ kơ diih lŏ pơhơdơr một số sa mta tơlơi. For instance, you remember the shepherds, right, that were out watching their flock by night? Anŭn jing diih hơdơr anai ñu phung kiă biăp anŭn ih. And the angel of the Lord appeared to them and sent them looking for the Christ child that had been born. Anŭn ih jing anŭn lĕ Aê Diê, phung yang mơngăt jăk anŭn, diñu xuất hiện tơ anăp phung gơ̆ mơgăt biăp anŭn, laih anŭn lĕ čang kơ digơ̆ dưi nao lăng Khua Yang Yêsu Krist anŭn, Aê Diê anŭn. And they went and they found that baby and they bowed down and worshiped him. Jing laih anŭn diñu thâo tơm yơh, jing hmâo Aê Diê laih anŭn diñu kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê anŭn. Think about this. That was an encounter with God. Anŭn yơh jing čang kơ ih pơmĭn kơ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn jing tơlơi pơtrŭm Aê Diê. Sometime later, the wise men came along. They made their way through the desert, and they came to where the young child was. Anŭn yơh jing đa anŭn phung hriê mơ̆ng kơbưi, diñu nao kiăng truh kơ sa mạc čang kơ diñu nao kơkuh pơpŭ kơ dŏ hđeh điêt anŭn. And they brought in gifts, gold, frankincense, and myrrh. Laih anŭn diñu brơi wăt mah, wăt ia ƀâo ngui, laih anŭn lu mta tơlơi kơ kua mkăn. And when they worshiped him, that was an encounter with God. Anŭn yơh jing tơlơi diñu nao kơkuh pơpŭ, jing tơlơi diñu nao pơtrŭm hăng Aê Diê. Simon, Anna were waiting to have an encounter with God. Anŭn jing Simôn, laih anŭn wăt Ana mơ̆n, diñu jing pô čang kơ dưi kơkuh pơpŭ, čang kơ dưi nao pơtrŭm hăng Aê Diê. Just as it was with Moses when he went up to that bush that was not being consumed. It was on fire, but it wouldn't burn out. Anŭn yơh jing msĕ si Môis anŭn, ñu nao tơ anŏ anŭn, ƀiădah lĕ ñu nao anŏ apui anŭn, jing apui anŭn amâo srăng čuh ôh ñu. All of these people were having an encounter with Almighty God. Jing jih jang phung anai jing diñu hmâo kơ tơlơi mơyang, dưi čang kơ dưi pơtrŭm hăng Aê Diê. With that in mind, listen to what the Bible says in Matthew 1:22. Anŭn jing čang kơ drei dưi thâo klă kơ tơlơi anŭn, čang kơ drei pŏk lăm Mathiơ kơdrêč 1 êlan 22. Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and thou shalt call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Anŭn yơh jing anŭn lĕ hlăm êlan krĕng anŭn snei ñu čih. Jih jang tơlơi anŭn truh čang bi sĭt tơlơi Khua Yang blŭ laih hŏng ƀăng êgai khua pô hưn êlâo. Nĕ anai sa čô mniê êra hrông srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei. Leh anăn arăng srăng bi anăn gơ̆ Êmanuel. Êmanuel jing Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. God with us. Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. That's what Christmas is. Anăn yơh jing anăn lĕ ý nghĩa kơ klei Noel. That's what an encounter with Almighty God really is. Anăn yơh jing kơ klei drei dưi bi mtô hŏng Aê Diê hŏng klei myang Aê Diê. He came to us, God with us. Aê Diê ñu hriê kơ drei, leh anăn ñu dôk mbĭt hŏng drei. When the disciples were having an encounter with the Lord Jesus Christ, he went to them and said, "Follow me." Anăn yơh jing anăn lĕ čang kơ hlăm dŏ klei ñu tui hlue Aê Diê Khua Yang Yêsu Krist anăn. Jing anăn lĕ ñu lač tui hlue kâo. And that was an encounter with God. Anăn yơh jing klei kơ drei dưi bi mtô hŏng Aê Diê. And you might say, "Yeah, but Pastor, Jesus Christ is not here today." Anăn jing có thể ih srăng lač kơ kâo anei, ơ khua pô mtô, Khua Yang Yêsu hrơi anei amâo mâo ti anei ôh. But oh, yes, he is. Ƀiădah Khua Yang ti anei. An encounter with the Holy Spirit of God is also. Leh anăn Khua Yang ñu dôk mbĭt hŏng drei hlăm Yang Mngăt Jăk Aê Diê. An encounter with God for you. Leh anăn dưi mtô hŏng Aê Diê mbĭt hŏng ih. It is Christ in us. Jing Khua Yang Yêsu Krist dôk hlăm drei. In fact, when you have the Holy Spirit of God living in you, Tơdah ih mâo Yang Mngăt Jăk ñu dôk mbĭt hlăm ih. The same power that stepped out into nothing. Anăn jing anăn lĕ mâo klei ktang, jing srăng jing amâo mâo ý nghĩa ôh. The power that spoke the world into existence. Ƀiădah anăn lĕ kơ klei ktang ñu dưi brei hlăm lăn ala ñu dôk tồn tại mơh. The power that flung the stars into space. Klei ktang anăn jing ñu nao truh ƀơi dlông, mtŭ ti dlông adiê. Is also right there inside of your heart. Ƀiădah ăt ñu dôk hlăm ti boh ih mơh. Now, the Bible teaches us that the Holy Spirit has been sent to indwell the heart of every born-again believer. Anăn jing anăn lĕ, kyuadah hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač leh, Yang Mngăt Jăk ñu dôk hlăm kơ jih jang grăp čô mnuih hlei pô ñu tin, hlei pô ñu tin kơ klei đăo. He is the one who will guide you into all truth. Jing Yang Mngăt Jăk anăn yơh jing srăng gai drei hlăm dŏ anei. He is the one who will teach you the things of God. Ñu srăng mtô drei kơ klei tui hlue hlăm klei hlăm Aê Diê. In fact, you can study the Bible, and many lost people do. Leh anăn ih ăt dưi mơh srăng hriăm klei Aê Diê blŭ leh anăn lu mta mnuih, lu mnuih mkăn ăt ñu dưi ngă msĕ snăn mơh. But the Bible only reaches their mind. Ƀiădah knŏng klei Aê Diê blŭ truh mă knŏng hlăm klei mĭn diñu đuč. If you have any real understanding of Scripture, Jing tơdah ih jing mnuih thâo săng hlăm dŏ klei ñu čih anei. It is only because the Holy Spirit of God is working in your life. Anăn jing anăn lĕ kyuadah Yang Mngăt Jăk ñu dôk mă bruă hlăm klei hdĭp ih. And if God begins to reveal Scripture, Leh anăn lĕ Aê Diê ñu srăng bắt đầu ñu srăng dlăng dŏ ya mta klei ih hriăm anăn. You may not be aware of it, but that is an encounter with God. Có thể ih amâo mâo srăng để ý ôh kơ klei anăn, ƀiădah anăn yơh jing klei ih dưi bi mtô mơ̆ng Aê Diê. The author himself will come and instruct you. Leh anăn lĕ hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm Yang Mngăt Jăk anăn jing srăng pô, jing pô atăt gai ih. And so I want to give you a statement that I want you to always remember and hold on to. Anăn jing kâo čiăng brei kơ ih sa mta klei, čiăng lač kơ ih thâo, čiăng ih dưi hdơr klei anăn. Here it is. Anei jing klei anăn. You never discover truth. Jing ih amâo mâo srăng dưi thâo ƀuh klei sĭt ôh. Truth must always be revealed. Ƀiădah klei sĭt srăng dưi dlăng êlâo. So when the Holy Spirit reveals truth to you, Tơdah Yang Mngăt Jăk anăn ñu srăng dlăng klei sĭt hlăm ih. That is an encounter with Almighty God. Anăn yơh jing klei That is an encounter. Anăn yơh jing klei bi mtô ih hŏng Aê Diê, hlăm klei myang Aê Diê. Just as the shepherds and the wise men and Moses and all the other men and women of God in the Bible had their encounters through the Holy Spirit, you can have your encounter now. Anŭn jing anŭn lĕ jih jang phung hlăm tơlơi tơblŭ lĕ wăt kơ Môis, wăt kơ phung Kanada diñu hmâo tơlơi tŭ hlăm tơlơi đaŏ anŭn. Jing diñu hmâo tơlơi bi tuôm hăng Aê Diê, hlăm Yang Bơngăt Jăk lĕ hlăm kơdŏ quyền năng Aê Diê. Lĕ anŭn jih jang tơ ih ăt srăng dưi hmâo tơlơi anŭn mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk dŏ ƀơi hlăm tơ ih mơ̆n. So I want to take a minute and explain what happens when you have an encounter with God. Anŭn jing kâo čang giải thích biă mơ̆ si ngă čang dŏ tơlơi tơ ih dĭng tuôm hăng Aê Diê anŭn. When you have an encounter with God, there should be an immediate response. Anŭn jing tơdah ih dưi hmâo tơlơi bi tuôm hăng Aê Diê, anŭn jing ih srăng hmâo tơlơi wĭt lač ngay lập tức. When God spoke to me and told me to go to Vietnam, it did not make any sense to me. Jai mơ̆ng Aê Diê ñu lač kơ kâo, blŭ hăng kâo lĕ anŭn brơi kâo nao tơ Việt Nam, jing kâo anŭn ngă kơ kâo mơ̆ hmâo dưi thâo săng ôh. But I started packing my bags. Ƀiădah lĕ anŭn kâo dăp hĕ mơnơ̆ng mơnuă kâo. When God spoke to Moses, what Moses did next was critical. Anŭn jing anŭn lĕ, yam ta tơlơi Aê Diê ñu lač kơ Môis, yam ta ñu srăng dưi ngă, jing tơlơi anŭn ñu jing ih gao kơ dŏ tơlơi dưi thâo. When Jesus spoke to the disciples, what they did next was critical. Anŭn jing wăt kơ dŏ yam ta tơlơi Khua Yang ñu lač hăng phung ƀing kơna ñu jing ăt srăng ta tơlơi tlaih drơi dưi thâo mơ̆n. And you know what the wise men did after they had an encounter with God? Jing ih thâo mơ̆ hĕ si ngă sa čô pô êkei, sa čô mơnuih ñu thâo, ñu jing kơhnâo, ñu dưi bi tuôm hăng Aê Diê anŭn. They obeyed him. Diñu phục vụ ñu. God told them to go in another direction. Jing Aê Diê lač kơ diñu, brơi diñu dưi nao thê ƀing lan. And they went another way. Lĕ anŭn diñu nao lan kăn mơ̆n. What about the shepherds? Bơ kơ phung găt biăp. What did they do after they had an encounter with God? Yam ta tơlơi diñu ngă laih mơ̆ng diñu hmâo tơlơi bi tuôm hăng Aê Diê. Now listen to how the Bible says it in Luke chapter 2 and verse 16. Anŭn jing čang kơ drơi hmư̆ kơ dŏ hlăm Luk kơdrêč 2 lan 16 ñu lač. And they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. And when they had seen it, they made known abroad the saying which was told them concerning this child. And all they that heard it wondered at those things which were told them by the shepherds. Anŭn jing Luk kơdrêč 2 lan 16 anŭn ñu lač snei. Diñu nao hăng tơlơi ruăt ƀuh kơ Mari, Y-Yôsep, laih anŭn anak điêt dŏ đih hlăm kơniam răp čiêm êmô biăp. Laih ƀuh tơlơi anŭn diñu yăl dliê tơlơi arăng hưn laih kơ diñu djŏ kơ hđeh điêt anŭn. Jih jang phung hmư̆ tơlơi phung găt biăp yăl dliê dŏ bi kơngar sơăi. You see, I'm just trying to get you to understand that when God begins to speak to you, what you do next is critical. Anŭn jing anŭn lĕ yam ta tơlơi kâo čang giải thích kơ tơlơi anai, jing tơlơi kâo čang lač kơ ih, yam ta tơlơi Aê Diê srăng brơi ih ngă tơnap anai, jing tơlơi ih gao kơ dŏ tơlơi dưi lač mơtam yơh. That's why we have invitations at the end of our service. Anŭn yơh jing tơlơi drơi dưi hmâo ƀing ƀing ta anai, drơi dưi dŏ gŭ hmư̆ tơlơi pơtô drơi anai. It gives a person an opportunity to respond. Čang kơ dưi brơi cơ hội kơ sa čô mơnuih ñu dưi wĭt lač. But on the other hand, our problem is when the Holy Spirit of God speaks to us, we want to get into this long, drawn-out discussion, questioning the rightness of what He has directed us to do. Anŭn yơh jing yam ta tơlơi vấn đề drơi tơ anai. Anŭn jing kơ lĕ sĭt Yang Bơngăt Jăk ñu blŭ kơ drơi, drơi srăng hmâo tơlơi thắc mắc, laih anŭn drơi srăng kơ hmâo hmâo tơlơi dŏ dưi wĭt lač anai mơ̆ng anŭn ôh yơh. Moses did the very same thing. Môis ñu ngă mơsĕ snăn mơ̆n. If you study that story, you'll find out that he got into this discussion with God there at the burning bush. Anŭn jing tơdah tơ ih thâo hriăm kơ tơlơi Môis anŭn, jing ih jai mơ̆ng ñu nao giăm apui anŭn, jing ñu hmâo tơlơi blŭ hăng Aê Diê. You see, he was trying to figure it out with his head. Anŭn jing ñu dŏ bi mĭn yơh si ngă anŭn dŏ tơlơi blŭ hlăm pơkŏ ñu anŭn. And he began to make excuses. Laih anŭn ñu bắt đầu ñu đưa ra lời dŏ tơlơi lač kơ tơlơi adai. And so God said, "That's all right. You can have Aaron. He'll be your spokesman." Anŭn jing anŭn ih dưi srăng hmâo tơlơi pô dưi blŭ hăng ih. And so Moses was to go back and allow Aaron to be the spokesman for him. Anŭn jing anŭn lĕ, laih anŭn Môis ñu tŭ ư brơi kơ Aaron dưi blŭ hăng ñu jing pô blŭ brơi kơ ñu. Now, if you'll study your Bible, you'll find out that there's a real problem with that. Anŭn jing anŭn lĕ tơdah tơ ih hrăm tơlơi tơblŭ anŭn tơ ih thâo si ngă kơ tơlơi vấn đề tơ anŭn. You see, later on, it was Aaron that molded the golden calf on behalf of the rebellious people. Anŭn jing anŭn lĕ čai mông anŭn ñu mơ̆ dŏ Aaron anŭn jing pô dŏ pơblŭ brơi kơ pô anŭn. Aaron, together with Miriam, led a challenge against Moses' leadership. Anŭn jing Aaron hăng Miriam jing pô kơkăn hĕ dŏ kơ tơlơi dŏ pơtô, laih anŭn tơlơi hrăm mơ̆ng dŏ Môis. And so we find out in studying the scripture that Moses paid a heavy price for arguing with God. Anŭn jing anŭn lĕ sĕ si tơ ih tŭm hrăm anŭn jing Môis ñu trả cái giá rất là đắt, ñu pia anŭn čang kơ tơlơi blŭ hrăm hăng Ơi Adai. And so I want to challenge you to stop and review what God has been saying to you on a regular basis. Anŭn jing anŭn lĕ kâo čang kơ ih tŭ jưh, laih anŭn tơ ih pơmĭn kơ yang ta tơlơi Ơi Adai ñu laĭ kơ ih hlăm tơlơi hơdip ih kơ brơi anŭn. And by the way, if you think that something, that God might be leading you to do something in your life, you better check it out and make sure. Tơdah ai ih ƀuh anŭn lĕ Ơi Adai ñu brơi kơ ih ngă yang ta tơlơi anŭn jing kâo čang kơ ih lŏ lăng wơ̆t kơsem wơ̆t laih anŭn ih ngă tui hlui kơ laih anŭn. It must be consistent with the teachings of God's Word. Laih anŭn čang kơ ñu tui pơsĕ hăng yang ta tơlơi Ơi Adai ñu pơtô tơ ih. But as you review what God has been saying to you, think about this. Tơdah ih lăng wơ̆t kơ jih yang ta tơlơi Ơi Adai ñu laĭ hăng ih, čang kơ ih lăng kơ tơlơi anai. If God speaks to you and you do not respond, a day will come when God will no longer speak to you. Jing tơdah tơ ih dơr anŭn, tơdah Ơi Adai ñu blŭ kơ tơ ih, ƀiădah tơ ih ƀu hmâo wơ̆t laĭ ôh, čang kơ tơ ih tui dơr hmâo sa hrơi tơdơi Ơi Adai ñu ƀu hmâo srăng lŏ blŭ kơ tơ ih ôh. If God speaks to you and you do what you want instead, the day will come and God will no longer speak to you. Jing tơdah Ơi Adai ñu blŭ hăng ih, laih anŭn ñu brơi ih ngă tui hlui ñu, ƀiădah ih ngă ih lăng kăn. Jing anŭn hmâo sa hrơi tơdơi Ơi Adai ñu ƀu hmâo srăng lŏ blŭ hăng ih ôh. Now I'm gonna prove it to you. Grab your Bible, turn over to Proverbs chapter 1. Anŭn jing kâo čang kơ tơ ih lŏ pŏk hlăm hră kơ tơblŭ, anŭn jing hlăm Tơlơi Bi Hriêng kơdrêč 1 hlăm 7. Now God gave Israel a great warning. Anŭn jing Ơi Adai ñu čih laih tơ anai kơ tơlơi ñu cảnh cáo drơi. This warning came just before 400 years of silence from heaven. Anŭn anai jing tơlơi anai ñu hưn hlâo kơ dŏ mơ̆ng 400 năm trước dŏ Simôn anŭn. Listen to what it says in Proverbs 1:7. Anŭn jing kâo čang ih hmư̆ pơklă kơ tơlơi čih hlăm Tơlơi Bi Hriêng kơdrêč 1 hlăm 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa jing phŭn kơ tơlơi thâo săng, phung mluk bi mŭt kơ tơlơi thâo mĭn, phung mluk bi mŭt kơ tơlơi thâo mĭn, laih anŭn tơlơi bi hriăm. Now, that didn't have a whole lot to do with this message, but every time I'm in Proverbs chapter 1, I want to read that verse. Anŭn jing anŭn lĕ ƀu hmâo tơlơi kâo srăng dưi ngă, ƀiădah grăp blư̆ kâo lăng hlăm Tơlơi Bi Hriêng, hlăm Tơlơi Bi Hriêng kâo srăng lăng, kâo lăng nanao kơ dŏ kơdrêč 1 hlăm 7 anai. Look down to verse 23 with me. Laih anŭn kâo čang tơ ih lăng hlăm Tơlơi Bi Hriêng kơdrêč 1 hlăm 23 mơ̆n. God is speaking. Anai tơlơi Ơi Adai laĭ. Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my words unto you. Now watch this. Because I have called and you refused, I have stretched out my hand and no man regarded, but ye have set at naught all my counsel and would none of my reproof. I will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as desolation, and your desolation cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you, then they shall call upon me, and I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For they that hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Anŭn jing hlăm Tơlơi Bi Hriêng, ñu čih anŭn hlăm Tơlơi Bi Hriêng kơdrêč 1 hlăm 23 anŭn. Ñu čih snei: Dŏ hmư̆ bĕ tơlơi kâo ƀuah, nĕ anai kâo srăng tuh Yang Bơngăt Mĭn kơ diih, kâo srăng brơi diih thâo tơlơi kâo blŭ. they can also go home and study Romans chapter 1 if they don't understand this. Tơdah diih ka thâo săng anŏ đă anai, diih ăt lŏ dưi mơ̆ lŏ pŏk hlăm Rôm kơdrêč 1. So God says that if you don't listen to me when I talk to you, I'll stop speaking to you. Jing Aê Diê ñu laĭ laih tơdah kâo blŭ hăng ih, ƀôdah ih ƀu hmâo hmư̆ kâo, tơlơi kâo blŭ anŭn, kâo ƀu hmâo lŏ, kâo srăng mjưh blŭ hăng ih. In fact, when you get in trouble, God says, "I'll laugh at you." He says, "I'll laugh at you." Anŭn jing anŭn lĕ tơdah, anŭn jing kâo srăng tlao hlăm kơ dŏ klei kơ klei dŏ ih ngă. But the same thing's taught in the New Testament in Romans chapter 1. Anŭn jing hlăm Rôm kơdrêč 1. It's very simple. God reveals himself, his word, and his ways to you, and you better listen. Anŭn jing anŭn lĕ, Aê Diê ñu bi dah klei anŭn kơ diih, laih anŭn ih hmư̆ kơ klei kơ asăp ñu. And pay attention to God. Laih anŭn lĕ mđing kơ Aê Diê. Because God doesn't always speak to us at the time of our choosing. Jing anŭn lĕ tăp năng Aê Diê ƀu hmâo blŭ hăng drei ôh, ti jai mông ñu ruah drei anŭn. And remember what I said, you never discover truth. Anŭn jing tui hloi msĕ si kâo laĭ anŭn, ih ƀu hmâo srăng dưi thâo duah, dưi duah ƀuh klei truh, klei sĭt ôh. Truth must always be revealed. Jing klei sĭt lĕ srăng dưi lăng êlâo. When Samuel was a small boy, God began to speak to him. Samuel. Jai mông Samuel ñu jing sa čô êkei hơđeh điêt anŭn. And the Bible says this in 1 Samuel 3:19, "And Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground." Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu laĭ kơ ñu, Samuel ñu đĭ rai kơ prŏng, laih anŭn Aê Diê dŏ mbĭt hăng ñu. Laih anŭn lĕ ƀu hmâo srăng kơ boh blŭ Aê Diê srăng lĕ tơgŭ ôh mơ̆ng ya mta klei ñu laĭ anŭn. What a challenge that is to my life. Laih anŭn klei anŭn jing thử thách prŏng kơ kâo, hlăm klei hơdip kâo. That you and I should be like Samuel. Laih anŭn ih, laih anŭn kâo, čang kơ drei dưi jing msĕ si Samuel. That we shouldn't allow one single word to fall to the ground. Jing drei đăm lui ôh sa djăp grăp mta boh blŭ, ñu lĕ hĭ tơlơi sơăi. Or that we would allow God's word to fail to make adjustments in our life. Anŭn jing drei đăm lui ôh kơ boh blŭ Aê Diê ñu dưi lĕ hĭ tơgŭ čang kơ ñu đăm lŏ dưi bi mlih hlăm klei hơdip drei anŭn. You see, I want to live the kind of life that God can bless. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu dưi ƀai klei hơĭt mơ̆n. I want His church to be the kind of church that God can bless. Anŭn jing kâo čang kơ sang kơƀen ñu dưi jing sang kơƀen Aê Diê dưi hơĭt mơ̆n. You remember the parable of the sower? Anŭn. The parable of the sower? Can you say that? This is the story Jesus told. So, so. Ih hơdơr mơ̆ hă kơ dŏ klei dŏ Khua Yang Yêsu ñu nao tơ anŏ ĕt sĭ anŭn. It's in Luke chapter 8. Anŭn jing hlăm Luk kơdrêč 4, kơdrêč 8. He said some good seed fell on the good soil. Anŭn jing hlăm dŏ klei anŭn ñu laĭ anŭn lĕ kơ klei rah mjeh, laih anŭn lĕ mjeh lĕ tơlăn. And the good soil, he said, it rained on it. Laih anŭn lĕ đa hơjan, ĕh hơjan, ĕh hơjan luh tơ anŏ anŭn. And then it went on to produce fruit. Laih anŭn jih jang klei anŭn jing klei sĭt. And Jesus said this in verse 18. Jing Aê Diê ñu laĭ laih hlăm kơdrêč 8, êlan 18. Then pay attention to how you listen. For to those who have, more will be given. And from those who do not have, even what they have seem to have been taken away. Anŭn jing lĕ hlăm dŏ Luk kơdrêč 8, êlan 18 ñu laĭ laih anŭn hmâo đa đa lĕ hlăm anŏ. 17. Laih anŭn hmâo đa đa lĕ hlăm anŏ lăn jăk čăt glông, laih anŭn boh sa asar sa rơtuh, laih anŭn laih ñu blŭ snăn ñu laĭ kraih, hlơi pô hmâo kơnga thâo hmư̆, brơi ñu hmư̆ bĕ. In other words, if you hear the word and you don't apply the word to your life, Anŭn jing tơdah ih hmư̆ boh blŭ, laih anŭn ih mă boh blŭ anŭn ih áp dụng hlăm tơlơi hơdip ih. Fruit cannot be produced. Jing laih anŭn lĕ msĕ si đa boh kroh srăng dưi hmâo boh. And even what you do have will be taken away. Laih anŭn wơ̆t tơdah ih hmâo, ƀiădah ăt srăng luč mơ̆n. So be careful that you listen to God. Anŭn jing čang kơ ih dưi răng tơdah ih hmư̆ kơ asăp Aê Diê. Make up your mind now that whatever the Spirit says to you, you're going to do that. Anŭn jing čang kơ ih dưi bi mlih tơlơi mĭn ih ră anai hin, ya mta tơlơi Aê Diê laĭ kơ ih, ih srăng ngă tui hlue msĕ snăn. So number one, he calls for an immediate response. Anŭn jing tal sa anŭn lĕ ih srăng wĭt lač êjai mông anŭn tăm yơh. Why? Si ngă tại sao anai? Because number two, God always speaks with purpose. Kơdah tal dua anŭn jing lĕ Aê Diê ñu laĭ kơ drei anŭn lĕ hmâo mục đích sơăi. Now, you may not understand what God's purpose is. Jing ih đa tơpă năng ih mơ̆ dưi thâo săng ôh si ngă mục đích Aê Diê jing. When I went to Vietnam, everyone asked me, "Why are you going?" Jing anŭn lĕ jai mông kâo nao tơ čar Việt Nam, anŭn jih jang mŭk kâo anŭn si ngă lý do kâo nao tơ anŭn. I only said because he told me to. Jing kâo laĭ anŭn lĕ, kâo nao tơ anŭn kơdah Aê Diê laĭ kơ kâo nao. I was in Vietnam before he began to reveal to me why I was even there. Jing anŭn lĕ kâo nao tơ anŭn êlâo, êlâo kơ ñu dưi lŏ lăng wĭt kơ kâo pô. You don't have to wait until everything makes sense. Ih đăm tŭ guôn kơ ya mta tơlơi ñu dưi thâo săng êlâo ôh. You just follow through in obedience. Ƀiădah anŭn lĕ ih nao tui hlue kơ tơlơi đaŏ ih anŭn yơh. But if you don't do that, if you follow through in obedience, you will enjoy the blessings of walking by faith. Anŭn jing tơdah ih ngă dưi ngă tui hlue anŭn ih dưi pap mbĭt hăng tŏ kơ tơlơi đaŏ ih anŭn. And remember, Moses had a problem because when he told him to go back and tell Pharaoh, he said, "I can't do that. I'm not good with words." Anŭn jing Môis ñu laĭ lĕ mơ̆ jing êjai mông akâo ñu brơi ñu dưi plăk wĭt anŭn. Ñu laĭ ñu ƀu dưi ngă kơ anŭn ôh, ñu hmâo vấn đề hăng boh blŭ mơ̆n. He was trying to figure everything out. Ñu ăt gir mơ̆ čang kơ dưi thâo tui duah kơ grăp mta tơlơi anŭn. If we're only doing what we can figure out, we're not relying on God. Jing tơdah drei ƀu mĭn anŭn lĕ drei srăng dưi ngă sơăi kơ djăp mta tơlơi drei dưi ngă anŭn drei ƀu hmâo srăng lŏ djơ̆ ƀơi Aê Diê ôh. If you only do what you can figure out, you're relying on your ability to understand. Jing tơdah ih ƀu mĭn anŭn lĕ kơ grăp mta tơlơi ih dưi srăng ngă sơăi anŭn jing ih tui hlue hăng tơlơi mĭn ih pô laih anŭn. You see, our problem is we want God to speak to us in a way that makes us feel good and warm and fuzzy. Anŭn jing anŭn lĕ, jing vấn đề drei tơ anai anŭn lĕ drei čang kơ Aê Diê ñu blŭ kơ drei hăng tơlơi jăk, tơlơi mơak, anŭn tơlơi ênang. But if you listen to the God of the universe speaking to you, you need to be ready for him to reveal whatever he's doing. Anŭn jing tơdah ih čang Aê Diê jing pô yang hlăm lăn ala, hlăm jih jang tơ anai anŭn. Jing ih dôk guôn, ih dôk hmư̆ kơ tơlơi Aê Diê ñu srăng lăng kơ ya mta tơlơi ih dăng srăng ngă. And by the way, this is a good time to just take a time out and tell you, that's why I'm here. Čang jing anai yơh, jing mông drei dưi lŏ lăng kơ dŏ thời gian, anŭn yơh jing lý do kâo tơ anai. I wish I could tell you that I was really a special guy and that I came to deliver all of you people. Anŭn jing anŭn lĕ, ya ñu kâo dưi laĭ hăng tơ ih, anŭn jing kâo sa čô ơi đặc biệt, jing kâo anŭn dưi hưn dah boh blŭ kâo kơ tơ ih anŭn. But I couldn't deliver me. Ƀiădah kâo ƀu hmâo dưi bi dah, dưi chuyển boh blŭ kâo pô ôh. Only God can do that. Ƀiădah Aê Diê dưi ngă tơlơi anŭn. But I believe God can do it. Ƀiădah kâo tin Aê Diê srăng dưi ngă tơlơi anŭn. I believe God wants to do it. Kâo tin Aê Diê ñu čang ngă tơlơi anŭn. And my task in life is to join God with what God is already doing. Anŭn jing kâo jing pô tui hlue Aê Diê, kâo jing pô tham gia hlăm Aê Diê kơ ta. Tơlơi anŭn jing Aê Diê ñu čang kâo ngă laih yơh. I want to walk on water. Anŭn jing kâo čang nao êbat hlăm ia wĕ. I want to do some things that only God can do. Anŭn kơ jing kâo čang ngă ya mta tơlơi Aê Diê đôč dưi ngă. I want to see the rivers part so men can walk through on dry ground. Jing kâo čang ƀuh anŭn jing ia ñu tách ra hlăm hai lŏn kâo čang êbat tơ krah anŭn. I want to see the salvation of the Lord today. Anŭn jing hrơi anai kâo čang ƀuh kơ tŏ tơlơi mơyang Aê Diê hlăm hrơi anai. Oh, I believe in God. Anŭn kâo tin Aê Diê. I do believe Him. And I believe He's heard the cries of His people. Laih anŭn kâo đaŏ kơ Aê Diê, kâo đaŏ hlăm Aê Diê kơ ta anŭn ñu dŏ hlăm grăp čô Aê Diê grăp čô mơnuih kơ ta anai. And And I believe it so much that I left the other side of the planet to come here today. Anŭn jing kâo đaŏ, laih anŭn kâo thâo, anŭn jing kâo dưi tui hriê tơ anŏ anai. When God spoke to Abraham in Genesis chapter 12, Anŭn jing ih čai mơ̆ng Aê Diê ñu blŭ hăng Abraham hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng kơdrêč 12 êlan 2. God had already determined in his mind that he was going to build a nation. Anŭn jing Aê Diê ñu brơi laih yơh hlăm klei mĭn ñu anŭn Aê Diê xác định laih yơh ñu srăng jing sa boh lŏn čar. But notice the timing of it. Ƀiădah anŭn lĕ ih čai mơ̆ng anŭn. When God told Abraham what he was going to do, it was then that at that moment, when he found out what God wanted him to do, he began making adjustments in his life to meet God. Anŭn jing anŭn lĕ čai mơ̆ng Aê Diê ñu laĭ brơi kơ Abraham, yăm ta kơ ñu srăng ngă, jing mơ̆ng anŭn yơh jing ñu hmâo klei bi mlih hlăm klei hơdip ñu anŭn. It was going to take many years for God to build the nation. Jing anŭn lĕ sui thŭn srăng yơh čang kơ ñu dưi jing sa boh lŏn čar. But he had to begin following right now. Ƀiădah anŭn lĕ ñu tui hluai mơ̆ng anai hin tăm yơh. So number one, there must be an immediate response. Anŭn jing tal sa, jing wơ̆t lač ih čai mơ̆ng anŭn tăm. Why? Because God speaks with a purpose. Si ngă klei anŭn, kơ dah anŭn lĕ Aê Diê ñu blŭ hăng drei hmâo klei mục đích yơh. And I'll tell you something else. God always speaks at just the right time. Laih anŭn kâo čang lač kơ ih thâo Aê Diê ñu blŭ hăng djŏ mông snăk. At the precise moment that he needs to, he speaks to you. Anŭn jing čai mông ñu čang blŭ hăng ih, anŭn ñu srăng blŭ hăng ih. That's the very moment that you need to respond. Anŭn anai jing čai mông ñu blŭ hăng ih, anŭn tăm yơh ih wơ̆t lač kơ ñu. You see, Baptists aren't the ones that came up with the idea of having invitations at the end of services. Anŭn jing anai đa msĕ si hlăm klei cuối buổi klei dŏ phục vụ hlăm klei hriăm anŭn. It was God's idea. Anŭn jing kơ čih čai yăm ta klei anŭn jing Aê Diê sơăi, klei mĭn mơ̆ng Aê Diê sơăi. And invitations are not just for lost people. Anŭn jing klei kơmơi anŭn lĕ amâo djŏ kơnơ̆ng čang kơ dưi luč anăp mơnuih ôh. They're not just for backslidden people. Ƀiădah amâo djŏ kơnơ̆ng čang kơ phung dôk tơtluôn dih ôh. An invitation is for anybody that has heard God speaking in their heart. Klei kơ hriê mơi anŭn lĕ jing kơ čih čang phung mơnuih ñu dưi hmư̆ klei Aê Diê blŭ hlăm ai tiê diñu, hlăm tiê boh diñu. Now, if you don't hear God speaking, then you can just sit there. It'll be all right. Jing tơdah ih amâo hmư̆ ôh Aê Diê ñu blŭ hrăm hăng ih, ih ăt dưi dôk tơ anŭn mơ̆n, amâo dưi nai ôh. But oh, for us to assume that we can just wait till another day. Ƀiădah drei ăt dưi dôk guôn tơl truh hruê êdei. That maybe we can put God off for a few more weeks, a few more months. Mơ̆ drei dưi lui hĕ Aê Diê čai một vài tháng, mơ̆ hăn lĕ một vài tuần. Oh no. When God speaks to you, it is time right then. Ƀiădah amâo mâo ôh, tơdah čai mông Aê Diê ñu blŭ hăng ih anŭn, hlăm mông anŭn tăm yơh. In fact, that's why he chooses to speak when he does. Anŭn jing, anŭn yơh lý do ñu ruah tơdah ñu hlơi pô ñu blŭ anŭn, tơdah ñu ngă anŭn. You see, God didn't send me here 3 years ago. He sent me to Vietnam. He had a purpose for that. Anŭn jing anŭn lĕ, si ngă Aê Diê amâo mâo mơĭt kâo hriê kơ truh tơ anai 3 năm trước anŭn, ƀiădah anŭn lĕ ñu brơi kâo nao ti čar Việt Nam 3 thŭn êlâo dih anŭn. In Vietnam, I saw God orchestrate many things together. Anŭn jing kâo nao pơ čar Việt Nam kâo ƀuh lu mta klei lă, lu mta klei. I knew that I was right there at the right moment. Jing kâo thâo kâo dôk tơ anôk mông, kâo dôk tơ anôk anŭn jing djŏ mông mơ̆n. I just left Cambodia, and I could tell you the exact same thing. Anŭn jing kâo mrâo đuaĭ, kâo mrâo biă mơ̆ng čar Kur mơ̆n, anŭn kâo ăt dưi lač msĕ snăn mơ̆n. God's timing is always perfect. Mông Aê Diê jing hoàn hảo sơăi. We never wait on God. God is always waiting on us. Anŭn jing drei amâo mâo guôn Aê Diê, ƀiădah Aê Diê ñu dôk guôn drei leh. Well, let me ask you this question. Ƀiădah kâo čang êmuh ih klei anai. How long do you think it was from the time that God spoke to Abraham till the time that his son Isaac was born? Anŭn jing kâo čang êmuh tơ ih anŭn lĕ dơ̆ng mơ̆ng dŏ mông Aê Diê ñu blŭ hăng Abraham, tơl truh kơ anak ñu Isak anŭn khoảng thời gian tơm 25 years. 25 năm. Now, why did God wait 25 years? Si ngă Aê Diê tơguan 25 thŭn kơ? I would submit to you that it was because it took 25 years to get Abraham ready. Anŭn jing anai, kâo čang laĭ kơ ih thâo anŭn. 25 thŭn kơ čang kơ Abraham ñu dưi sẵn sàng. And God was not so much concerned about Abraham, but he was concerned about building a nation. Jing Aê Diê ñu ƀu hmâo ƀing quan tâm kơ dŏ Abraham anŭn ôh, ƀôdah ñu quan tâm lu hĭn kơ čang kơ dưi jing sa boh lŏn čar. I know this is hard for some of us to grasp. Anŭn jing kâo thâo kơ anai jing gleh. But there's something more important in this life than you. Anŭn jing hmâo tơlơi mơkăn jing quan trọng hĭn tơ lŏn ala anai ih nao kơ ih. Or me. Mơtah kâo. In Abraham's case, the qualities that are found in the father will affect the generations that will follow after him forever. Ƀiădah anŭn lĕ kơ jing kơ tơlơi jăk hlăm dŏ tơlơi hơdip Abraham anŭn lĕ jing ñu srăng ảnh hưởng tơl truh kơ dŏ đời sau, đời đời sau mơtam yơh. That's why we call him Father Abraham. Anŭn jing iâu ñu lĕ ama Abraham. As goes Abraham, so goes the nation. Anŭn jing nao Abraham, anŭn jing sa boh lŏn čar. So God took his time developing this man's character. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu pioh lu mông čang kơ dưi jing êkei anai. But God knew that he had to begin at that one moment in time when Abraham heard the voice of God. Ƀiădah Aê Diê ñu thâo jing jai mông Abraham ñu hmư̆ ênai Aê Diê, mông anŭn yơh Aê Diê ñu ƀing mă bruă hlăm Abraham. You want to know when God speaks to you? Jing ih thâo, ih čang thâo mơ̆ hă pơr Aê Diê ñu blŭ hrăm hăng ih? God speaks to you when he's got a purpose to reveal to you. Aê Diê ñu blŭ hăng ih, kơ tơdah ñu hmâo mục đích ñu čang dưi lăng kơsem lăng ih anŭn. That's the exact time we need to respond. Anŭn yơh jing mông anŭn, jing mông anŭn tăm yơh ih wĭt laĭ kơ ñu. I want to give you one more thing and I'm through. Anŭn jing anŭn lĕ kâo čang laĭ kơ ih sa mơta tơlơi. God always develops character to match the assignment. Anŭn jing Aê Diê ñu srăng phát triển nanao yơh sa čô anăk mơnuih anŭn. Did you know that God is more interested in your character than he is in your reputation? Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu hmâo tơlơi kơtang, ñu hmâo tơlơi dưi ƀing jing anăk čô mơnuih anŭn, ih gao kơ dŏ tơlơi ñu tơ ñu ngă anŭn. He's more interested in your character than anything else that's going on in your life. Anŭn jing kơ tơdah yam ta tơlơi ñu dưi sai rah hlăm tơlơi hơdip ih anŭn. But let's say God has spoken to you with the purpose of revealing a specific assignment for you. Anŭn jing anŭn lĕ kơ Aê Diê ñu hmâo tơlơi kơsem lăng, ñu hmâo tơlơi sa mơta tơlơi ñu brơi pơh kơ ih mơtam yơh anŭn. Then you need to do what I've done. Jing ñu ngă mơsĕ si tơlơi kâo, ñu brơi kâo ngă anŭn. You need to trust God. Ih tŭ laih anŭn ih đaŏ kơ Aê Diê. Because he knows exactly what he's doing in and through your life. Jing kơ tơdah ñu thâo, jing si ngă tơlơi ñu ngă hlăm tơlơi hơdip ih. And don't rule things out that you might hear God saying just because they don't match up to what you want. Anŭn jing djơ̆ ôh ih laĭ anŭn lĕ Aê Diê ñu blŭ hăng ih ƀiădah mâo mơ̆ djơ̆ tui hlơi tơlơi ih čang. When God called Abraham, he said, "I will make thee a great nation." Anŭn jing anŭn lĕ jai mông Aê Diê ñu blŭ Abraham ñu laĭ anŭn kâo srăng jing anai jing sa boh lŏn čar jăk. And I will bless thee and make thy name great. Anŭn jing kâo srăng pơĭt mơi laih anŭn bi mjing anăn anŭn bi hmâo tơlơi guh kơang. Don't forget that make thy name great. Anŭn jing čang kơ drơi tơdah đăm dưi wơr ôh kơ tơlơi anŭn. My mother used to say, "A great name is rather to be chosen than great riches." Anŭn jing anŭn lĕ anăn jăk anŭn, amĭ kâo tơm laĭ kơ kâo anŭn jing anăn jăk anŭn lĕ ñu jăk hĭn kơ tŏ sa čô kơ mdrŏng jing anăn jăk anŭn. Your name is who you are. Jing anăn ih yơh, jing bi tah hăng hlơi pô ih. In fact, God has given you every ability that you have. Jing Aê Diê ñu dưi brơi khả năng kơ grăp čô drơi dưi hmâo. But you have to make your own name. Ƀiădah lĕ ih pô yơh, ih krao brơi anăn kơ ih pô. And remember, he was Abram during the early years of his life. His name was Abram. Anŭn jing čang kơ ih thâo anăn, anăn ñu tŏ ih hlâo dih anŭn, anăn ñu lĕ Abram, Abram. And God said, "I will make your name great." Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê laĭ kâo srăng mlih jing anăn ih. And so today we talk about Father Abraham. Anŭn yơh jing drơi blŭ kơ tơlơi ama Abraham. Does anybody say Father Abram? Ƀơi anai hmâo mơ̆ hă drơi laĭ anŭn lĕ Abram đôč hă, mâo ƀơi anai djơ̆ Abraham ôh. Why does God change names in the Bible? Si ngă Aê Diê mlih hă anăn hlăm tơlơi Aê Diê blŭ? Because He's changed their character. Kyuadah anăn lĕ klei hdĭp diñu jing mlih leh yơh. God told Abram, "I'm gonna develop your character to match the huge assignment that I have assigned for you." Anăn jing anăn lĕ Aê Diê ñu lač ñu mlih anăn ih, kyuadah anăn lĕ kâo srăng mjing ih sa čô mnuih ñu êgao hĭn kơ klei jăk anăn. Did you know there's nothing more pathetic in all the world than a person whose character is too small for the assignment God's given them? Anăn jing anăn lĕ anak mnuih drei jing điêt thiêng thiu đôč yơh kơ ya mta klei Aê Diê ñu mjing brei kơ drei. But the truth is, most of us are not willing to give enough attention to our own character. Ƀiădah anăn lĕ Aê Diê ñu dưi mjing kơ drei pô, kơ dŏ nhân vật drei pô mtam yơh. All we want is a big assignment. Anăn jing jih jang drei čiăng sa ai jing sa čô mnuih prŏng, dưi mâo klei prŏng anăn. Suppose a pastor is waiting on a big church to call them to be the pastor. Anăn jing anăn lĕ sa čô khua pô mtô, amâo djŏ lač anăn lĕ sang kƀĭn prŏng ôh dưi yap ñu jing sa čô khua pô mtô. But a small cell group calls and asks them if they won't just come over there and lead them for a while. Anăn jing ăt dưi mơh sa lăm, sa nhóm nhỏ, leh anăn lĕ dưi iêu sa čô pô anăn. But he says, "Oh no, I'm waiting on this big church to call." Đa anăn lač, ơ, amâo mâo ôh, kâo tơguan kơ sa boh sang kƀĭn prŏng kơh dưi iêu kâo leh anăn. Thinking God's gonna give us a huge assignment. Ƀiădah anăn lĕ Aê Diê ăt srăng dưi brei drei dưi sa mta klei prŏng. That's the way we are. We think we've done too much training for a small task. Anăn jing anăn lĕ drei ngă lu mta klei hriăm kơ dŏ klei nhiệm vụ drei điêt anăn. I can't waste my life working on this little job when I could serve in a bigger job. Anăn jing kâo amâo mâo srăng tơguan čiăng kơ dưi knŏng phục vụ kơ dŏ klei ƀiă, ƀiădah kâo čiăng dưi ngă phục vụ kơ dŏ bruă prŏng hĭn. Don't you see how self-centered that point of view is? Anăn jing ih ƀuh anăn lĕ klei anăn jing mâo klei tŭ ñu pia ích kỷ, leh anăn lĕ klei soh hlăm klei ích kỷ anăn. You see, there may be those times in your life when it makes no sense to go the way God is leading. Anăn jing đa tăp năng anăn lĕ kơ cách Aê Diê ñu tăt drei anăn, drei ƀuh anăn lĕ drei amâo dưi thâo săng ôh anăn. Human reasoning will never give you God's direction. Tơdah klei anak mnuih, klei kđeh mnuih amâo mâo srăng dưi tăt ih hlăm dŏ êlan Aê Diê ñu tăt ôh. I always say God's ways don't always make sense. Anăn jing anăn lĕ Aê Diê amâo mâo dưi thâo ôh, mă Aê Diê amâo mâo dưi. God's ways don't always make sense. Anăn jing anăn lĕ kơ dŏ klei Aê Diê ñu lač anăn, Aê Diê ñu bi klă anăn jing drei amâo dưi thâo săng ôh. That's why sometimes I say that, but listen to this. Jesus said, "If you are faithful in the little things, He will make you ruler over much." If you're faithful in little things, He'll make you ruler over much. Anăn jing anăn lĕ tơdah klei ih dưi tŭ, ih dưi tin ñu pia anăn, ih dưi mâo niềm tin ñu bi kjăp anăn, Aê Diê ñu srăng dưi brei ih klei anăn. But if you can't be faithful in the little things, God's not gonna put you in charge of greater things. Anăn jing tơdah hlăm klei bruă điêt anăn, tơdah ih amâo mâo klei ngă bi djŏ, amâodah ngă bi tin, ngă bi klă klei bruă điêt anăn, jing Aê Diê amâo mâo srăng brei ih bruă prŏng ôh. And God may be trying to adjust our life and our character in smaller things in order to prepare us for bigger things. Anăn jing Aê Diê ñu mkra kơ drei anăn, leh anăn lĕ ñu brei drei kơ dŏ bruă prŏng hĭn. I'm just saying that's where God starts to work in your life. Anăn yơh jing klei kâo čiăng lač anăn bruă Aê Diê ñu bắt đầu mă bruă, ñu bắt đầu mă bruă hlăm klei hdĭp ih. Would you like to have your burning bush experience? Ih čiăng mâo mơ̆ hĕ kơ kinh nghiệm msĕ si dĭm tuôm hŏng dŏ pui, dŏ ñu bi êdah hlăm anăp ih anăn? Would you really like to see God work in a mighty way in your personal life? Jing ih čiăng ƀuh mơ̆ hĕ Aê Diê ñu êbat hlăm một vạn, một ngàn dặm anăn, hlăm klei hdĭp ih anăn? Are you willing to allow Him to lead you wherever He wants to go? Amâodah anăn lĕ ih tŭ ư mơ̆ hĕ Aê Diê čiăng brei ih hdĭp ti anôk ñu dưi, ñu ruah brei kơ ih anăn? You see, I don't know about you. Ñu lač anăn lĕ kâo amâo thâo ôh ya mta klei kơ ih. But I want to hear those words, "Well done, good and faithful servant." Anăn jing kâo čiăng hmư̆ klei boh blŭ anăn lĕ, djŏ leh, ngă jăk leh, leh anăn dưi mâo klei tŭ hlăm klei anăn. Thou hast been faithful over a few things. Anăn jing tơdah klei anăn ih srăng mâo klei tŭ djŏ kơ klei anăn lĕ mâo lu mta klei tinei. I will make you ruler over many things. Anăn jing kâo čiăng brei ih dưi mâo klei ktang hĭn hlăm grăp, hlăm lu mta klei hĭn. But we've got to make the adjustment. Ƀiădah kơ drei ăt srăng mâo klei bi mlih mơ̆ng hlăm anei. Now let me ask you this. Did you know that God has the right to interrupt your life? Jing ih kâo čang hmư̆ ih tơlơi anai, jing ih thâo mơ̆ jing Aê Diê ñu hmâo quyền ñu dưi jưh lăm, ñu dưi, ñu pia quấy rối lăm tơlơi hơdip ih anŭn. Did you know that when He saved you, the Bible says that He bought you? And that He bought you? Yeah. You can read it. Ok. Anŭn jing anŭn lĕ, msĕ si ñu laĭ ñu čih lăm anai anŭn lĕ, kơ dŏ, tơ ih thâo mơ̆ hĕ, dŏ, kơ asei mlei tơ ih jing sang yang kơ Yang Bơngăt Jăk dŏ laih lăm tơ ih anŭn. And so, He's Lord of your life, is He not? Anŭn jing anŭn lĕ ñu hơdip, ñu tồn tại lăm tơlơi hơdip tơ ih. And did you know that God's more interested in your well-being than you are? Anŭn jing anŭn lĕ ih thâo mơ̆ jing Aê Diê ñu srăng dưi jăk hĭn kơ dŏ kơ pô ih jing anŭn hĕ. God cares. God loves you more than you do. Anŭn jing Aê Diê ñu khăp kơ ih lu hĭn kơ ih khăp kơ ih pô. He understands what it would take to make you happy better than you do. Anŭn jing Aê Diê ñu thâo yang ta tơlơi ngă kơ ih mơak lu hĭn kơ ih pô ih thâo tơlơi anŭn. And if we really believe that, then why don't